Paj thiab Tub nkawd yog ib nkawm nkauj nraug sib hlub heev, tab sis twb vim yog txoj kev txom nyem, Tub thiaj ua ib siab mus kawm ntawv nram nroog vim txoj kev vam meej tom ntej. Tub, kuv xav koj twb txog no xwb, yog li no koj mam li mus os. Tub, kuv tsis xav pom koj ncaim kuv mus li os. Tub, yog li no kuv xa koj tuaj txog no xwb. Kuv nqa tau pob zeb rau koj es koj nqa mus txog nram kev ib chim koj tau muab coj los noj. Tub, mus ces nco ntsoov hais tias tseem tshuav kuv lub thiab tos tos koj. Ua li ntawd, koj nyob tos kuv, kuv mus kawm txiv ntev ob xyoos rau lub peb caug lub xyoo tshiab kuv mam li rov qab los. Tub, nco ntsoov koj cov lus na, kuv tos koj xwb. Ua li, koj nyob kuv mus lawm, koj pab tau saib kuv txiv thiab kuv txiv ib leeg los mas twb tos kuv lawm. Ua li os tub. Los mus rau koj. Tub, koj mam li mus. Ob xyoo dhau mus tsis hnov Tub xa xov los rau Paj li, tiam sis txoj kev hlub ntawm Paj thiab Tub yeej tseem ruaj nrees li qub. Lub sij hawm Tub yuav rov qab los twb txog, Paj nco Tub heev thiaj tau tuaj ntawm Tub tsev txib Tub txiv. Txiv ntxawm, koj nyob tsev xwb los? Txiv ntxawm nyob tsev xwb os, koj tuaj los me ntxhais? Kuv tuaj. Zaum me ntxhais. Txiv ntxawm, ob peb hnub no es koj puas tseem nyob zoo? Ob peb hnub no txiv ntxawm kuj nyob zoo kawg mas, peb xyoos xyoo tshiab los yuav txog lawm, txiv ntxawm tseem npaj me ntsis khoom rau lub peb caug xyoo tshiab xwb os me ntxhais. Los, txiv ntxawm, ua li koj puas paub es thaum twg Tub mam li rov los? Hais txog ntawm kuv tus me tub los, nws twb tau mus kawm ntawv tau ntev ntev lawm thiab tsis los li, txiv ntxawm los kuj nco nws kawg. Tiam sis ob peb hnub ntaum ntej ntawd no, nws tau xa xov los hais tias peb caug xyoo tshiab no nws kawm tiav lawm es nws yuav rov qab los tsev no. Tiag los, txiv ntxawm, yog li no kuv rov mus npaj, tag kis mam rov qab tuaj. Li ces me mus koj tuaj me ntxhais na, muaj sij hawm los tuaj saib txiv ntxawm thiab os. Hnov tias txog hnub Tub yuav rov qab los, Paj zoo siab heev, Paj thiaj tau mus nram nroog npaj ib qho khoom tseg rau Tub. Yuav tau ntsib Tub tiag los? Nyob mus kom ob xyoos teb chaws no txawv tag li lawm. Tus muam, koj tig muam los koj tsis ntsia kev koj ua txiv poob na. Koj lub txiv dab tsi os? Kuv txiv qaim qaim, kuv lub txiv qaim qaim na. Nyob no ne. Kuv yog Hmoob Suav. Yog koj tiag los? Yog koj tiag los? Yog tiag tiag. Koj mus tsis los koj tsis ntsia kev li, koj tsis ntshai koj ntog cas na? Twb yog hnov tias koj los no kuv tseem mus npaj ib qho khoom nqa tuaj rau koj na. Li los? Kuv los txog tsev kuv nyob nyob kuv txiv thiab ces ntsib koj no ces koj nrog kuv mus tom tsev saib kuv txiv. Kuv txiv, koj nyob tsev txiv? Txiv, kuv los lawm. Txiv zoo siab, hnub no tus txiv tuaj los lawm tiag. Txiv, kuv mus kawm ntawv ntev, koj nyob li cas lawm xwb os? Txiv, ob peb xyoos no laus lawm thiab tsis muaj leej twg pab num li txiv. Khwv khwv kawg li tub, txiv los lub sij hawm no txiv kuj tsis ua tsi lawm tiam sis peb xyoos xyoo tshiab los yuav txog lawm, txiv ntxawm, txiv tseem mus npaj me ntsis khoom tso ua lub peb caug xyoo tshiab me tub. Txiv, kuv twb los ces kuv mam los nrog koj ua hauj lwm tsev. Txiv zoo siab kawg, hnub no txiv tus tub tau mus kawm tiav los lawm tiag. Los ces ho los pab txiv ua hauj lwm hauv tsev thiab, rau qhov txiv los twb laus lawm thiab. Os, me ntxhais koj tuaj los? Tub, yog li ces koj twb mus kawm ntawv ntev thiab me ntxhais qhuav tuaj thiab ces neb mam nyob mam tham na tub na. kuv zoo siab heev, xyoo tshiab no koj los lawm. Paj, kuv los zoo siab heev, kuv mus tawm los txog no koj tseem nyob tau kuv thiab. Tub, kuv yeej nco ntsoov wb lo lus xwb. Tub, kuv tuaj ntsib koj li no xwb, tsiab peb caug los twb los txog lawm thiab. Kuv niam kuv txiv lawv los hauj lwm ntau ntau li, kuv yuav rov mus pab kuv niam lawv ua hauj lwm tsuag tsuag, kuv mam li tuaj ntsib koj. Es koj tsis nrog kuv nyob noj su tas no koj mam mus. Tub, tsis ua li cas, tuaj ntsib koj li no xwb zoo siab heev lawm. Tub, koj pab koj txiv hauj lwm tsuag tsuag es koj tuaj tas kwv wb mus ua si yom. Paj, kuv nyuam qhuav los xwb, hauj lwm los vaj cov ntau ntau, twb yuav txog tsiab peb caug es kuv nrog kuv txiv ua hauj lwm ib lub tso, lub xya peb mam li mus ua si nawb. Kuj tau mas, tub, kuv npaj tau qhov khoom no, kuv muab rau koj. Li los? Paj, kuv muab tiv thaiv no rau koj coj, tam ntawm wb txoj kev hlub, nco ntsoov tias hmo 15 lub hli no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Tub, kuv nco ntsoov koj lo lus xwb, kuv tos koj. Ua li ntawd. Tub, kuv mus lawm na. Koj mam mus na. Lub tsiab peb caug twb los txog lawm, tiam sis mus ib leeg nyob tsev nyuaj siab, muaj ob tug phooj ywg thiaj tuaj yaum luag mus saib kev lom zem. Txog tsiab peb caug tsis muaj tsis lom zem kiag, pem no pw zoj lawm. Pab Pov, txog tsiab peb caug laj nyob thiab wb mus yaum Npawg Muas peb mus tham hluas nkauj ib si saib yom. Npawg Muas nws zoo nraug li zoo nraug thiab nws tsev neeg muaj muaj nyiaj, wb yaum nws mus tsam hluas nkauj tsis nyiam wb tsis tau hluas nkauj tham os. Mus yaum nws mas txog tsiab peb caug no muaj laib tsam laib muab tau ploj siab, thiaj tau yawg thaiv wb. Ua li wb lam mus yaum saib yawg khoom yawg nrog wb mus. Ua, nyob tsev Npawg Muas. Tuaj los phooj ywg. Tuaj. Ua tsis mas. Txog tsiab peb caug ne saib yog koj ntshe dab tsi ces nrog peb mus yaum, peb tuaj yaum koj mus nrog peb tham hluas nkauj no. Ua, tham hluas nkauj. Saib puas mas ces kuv tus no zoo nraug tshaj plaws, thaum yug loj txog tav no twb tsis muaj tus phim kuv kiag ne. Txhob maj tas kev cia siab mas, txog tsiab peb caug no cov hluas nkauj mos mos 14 15 xyoo tuaj mam mus nrhiav ib paum ib tug nyiam xwb os. Tus ntawd tiam twg thiaj nrhiav tau, zoo nraug npaum li kuv tsis muaj ib tug phim li os. Hnov li cas tias lub tsiab no lawv pom cov hluas nkauj 15 16 xyoo hluas hluas thiab zoo nkauj heev ne, mus tej zaum koj pom tej zaum koj nyiam xwb os. Li neb hais ntau laj mloog txog kuv mus mas. Muaj neeg zoo nraug li kuv no, tsis muaj neeg nco ces yog vwm lawm. Ua cas neb tsis muaj hluas nkauj los tuaj ib hnub twb tsis pom ib tug hluas nkauj kiag, thuav siab tshaj. Kev dhau peb haus dej tso. Tsis muaj nyiaj. Neb txhawj dab tsi na? Neb puas paub kuv tus no nplua nuj li nplua nuj, rau khau tawv dub nciab, tsis tso nyiaj npib cuag no xwb. Txhawj dab tsi tej ntawd kuv mam txhawj neb os. Koj mas ib haus ib pliag koj them nyiaj na. Tsis txhawj, kom peb los haus dej tag. Ob hnub no xiab peb lawm, mus yaum Paj es wb mus saib neeg sib cav. Paj, nyob tsev los? Ua, koj tuaj los mas. Yog mas, Paj, hnub no lawv tso nyob sib tw, wb mus saib lawv tso nyob sib tw yom. Ntshe mus tsis tau. Ua cas no? Kuv hauj lwm ntau ntau li, kuv yuav ua hauj lwm, koj mus koj na. Paj, wb mus ib tsam los koj mam ua mas kuj tau. Mas, kav liam, koj mus koj xwb, kuv tsis muaj koj ua hauj lwm, koj mus xwb. Tso kiag no mas, wb mus ib tsam los koj mam ua yom. Mas kuv niam tsis nyob tsev lawm. Kav liam mas, mus ib tsam mam los yom, mus. Ub Paj, kuv kom koj tuaj koj tsis tuaj, koj pom cov neeg tub tub ntawd, ub koj pom tus ntawd, ub tus xuav ham ntawd zoo nraug kawg yom. Ub zoo nraug tiag, phim koj kawg. Zoo kawg. Paj, lom zem li no es koj hais kwv txhiaj wb mloog yom. Twb tsis paub hais ne. Thaum ib mus teb koj twb hais mloog tas li xwb ne. Niag maj lam hais yom. Ab, yog li no kuv mam hais, hais tsis zoo lam mloog lawm. Ua cas xyoo no tsis paub hu, hu tsev xwb yom. Los lom zem ib tsam wb mam mus yom. Mus kiag los mas. Nij yawg, pom muab ya tsis pom muab ze, nyiam koj los tsis tau tuav kom teb os. Nij yawg, pom muab ya tsis pom muab tsawv, hlub kom los tsis tau tuav kom tawv os. Tsis qab, cas zoo nkauj kuv siab na. Koj mas twb yog tus uas kuv nyiam thaum kuv loj loj no na. Kuv nyiam tus no, neb pab kuv txog kuv pab dej kiag. Txog, txog. Xwb na. Me nyuam niam tshaj plaws. Maiv, tub, lawv ua paj. Ua paj dab tsi na? Lawv sib pab mus rau koj tiag los? Ces mas nyob pem kuv tsis tseg koj mus saib. Nyob pem. Tub, ua tau tseem nyob no tsis pom lawm. Paj, koj dua tus los? Tub, kuv tau tseem nyob no. Tub, txhob sim siab os, twb yog hnub no tim kuv, kuv yog Paj thiaj zoo li no, txhob ua li ko sawv mus tsev os. Thaum hnov tias Paj mus yuav txiv tseem tuaj tsev os, Tub thiab nyuaj siab heev vim qhov Tub thiab Paj sib hlub. Tshav tej pab niam na, tsis pom noj peb txog tej vaj tsev sua li tsis thiab vaj tsev kiag li. Tej pab niam no mas ntxim muab ncaws kiag xwb. Koj txiv. Koj niam, koj muab tsis ib hnub tsis pom los tu vaj tu tsev tsis pom tej vaj tsev sua li no los? Twb yog hnub lawv tso nyuj sib tw kuv saib los xwb mas. Tsis pom lus tsheb vaj tsheb tsev, tag kis kuv tej kuv npe li tuaj tham kuv na. Koj mus tsis tuaj me tub mus tsis a? Niam txiv, tuaj tau nab los, muab qaib los, muab qaib los, muab qaib los. Tuaj ntawm nab kiag. Me tub los zos. Koj niam, nqa dej tsuag los a. Ua li me tub, ua nej ob tug tsov pab rau kuv tus tub tso tau nyab los tsev ua nej ob tug tsov. Wb ua phooj ywg zoo mom no tuaj pab tsis tau nws dab tsi thiab. Hnub niam nws tias nws nyiam ne, lam nrog nws zij los xyov nws puas nyiam ne. Me cov kwv tij kuv nkawd tus sib hlub sib pab li no ho. Ua no txiv hlob, es wb zos Npawg Muas twb coj tus poj niam los ces wb yuav rov qab mus tsev na. Me tub, txhob maj, tsis ua tus pab mus tshaj xo rau niam tais thiab niam txiv ces neb ob tug pab mus tshaj xo rau niam tais thiab yawm txiv. Ua kev xim no ces pab nqa mus thiab ua lub qai thiab niam tais thiab niam txiv lawm. Ces noj tus mus tsuag los. Koj niam, tub tso tau nyab los ces koj mus pem hais hlob, tuaj rau kuv sab laj thiab ua cas os. Hnub no Paj lawv yuav tuaj mus xyuas niam tais yawm txiv. tej niag ntais no los tsis cig li thiab. Plawv tsis tau yeeb kiag li. Kuv txiv, cia li tham me Paj mus yuav txiv los txog tav no, Vajtswv swm li swm dab tsi los wb tau ua xwb. Ne, thaum twb hais kom yug tau tus tub rau wb, tsis txawj yug yug tau ntxhais, tam sim no mus yuav txiv ces tau ua xwb tsis txhob sau sau. Txiv, koj twb paub tias me Paj twb thiab Tub lawv sib sib hlub, me Paj twb nrog Tub Muas lawv sib mus xwb, xyov nws lub neej puas yuav zoo, xyov nws puas yuav kam nrog lawv ua neej nyob. Kav liam, Tub Muas lawv twb muaj txiag thiab, nyaj yeej yuav tau lub neej zoo. Me ntxhais, neb tuaj los? Neb tsis los tuaj los? Los tsev, los tsev, los tsev, los tsev. Los tsev. Niam, yog kuv tuaj txog neb los kuv yuav tsis kam mus, kuv yuav nrog neb nyob xwb. Kuv niam, kuv txiv pab kuv thiab, tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Kuv txiv, tsuas muaj neb lawm xwb pab kuv thiab. Kuv niam, hais kuv txiv pab kuv na. Kuv txiv, koj tsis hlub kuv lawm los? Hlub koj kawg mas me ntxhais, tab sis koj twb dhau luag rooj mus ua luag nyab lawm, tam sim no yuav ua cas tau na. Kuv txiv, thov koj tiag tiag pab kuv, kuv txiv. Kuv niam, hais kuv txiv pab kuv. Koj tuaj los? Maiv. Paj, Tub kom koj mus ntsib Tub pem roob os. Ua no na, peb tuaj nrog neb tshais lus no ces neb ob tug thov txim tom sab nteg, peb coj vauv mus ntseeg, peb coj Tub mus ntseeg niam thiab txiv na. Txiv, seb txog koj muaj tau tsuj vam. Tau, tau, me vauv, sawv, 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 txhob pe, txhob pe, sawv, sawv, sawv. Niam, seb tsis kom koj muaj tau tsuj vam. Me vauv, sawv, tau, txhob pe, me vauv. Koj niam, zaum no lig lig thiab, mus coj me ntxhais los cov npaj rau me ntxhais vauv lawv mus tsev os, tsam ib pliag tsaus lawv ntuj. Me ntxhais, li koj mus hu me ntxhais Paj los, neb yuav mus tsev os, tso sib los. Es cov quav nyab quaj, nyab tom nraum zoov tsis pom nyab los a. Maiv, li koj mus pom Paj mus dab tsi os? Kuv tsis pom a. Es puas tab koj twb hais dab tsi Paj ne? Twb yog Tub kom kuv mus ntsib Tub pem roob os. Ha, mus twg ntag? Txiv hlob, pem, pem twg? Pem roob pem na. Mus peb mus caum li. Tam no tsis pom nyab lawm, neb tau neb tsum nrog peb mus caum nyab. Txij hnub koj mus ua nyab, koj tsis nco txog kuv lawm los? Ces kuv yuav nco koj los, txog tej me chaw no los tshuav kuv ib leeg lawm xwb, cas yuav kho kuv siab ua luaj. Ua ciav. Vim yog xyoo no kuv txiv leej tub hlub tau nkaus Hmoob li kom es tsis muaj Hmoob es tsis tau kom los ua kuv nyab tiag. Thiaj yuav nco nco kom mus txog hnub twg os. Tub, kuv tuaj lawm. Tub, cas koj tsis tuaj pab kuv li os? Paj, kuv yeej hlub koj kawg tiam sis zaum no koj twb yog luag poj luag sev lawm. Tub, koj twb hais tias koj hlub kuv ib leeg xwb no ne. Tiam sis kuv yuav ua tsis tau li cas lawm os. Tub, koj tsis nco koj cov lus koj hais rau kuv lawm los? Paj, kuv thov txim os. Koj tsis paub hais tias kuv nco koj npaum li cas. Tub, kuv tuaj txog lawm kuv tsis kam mus, kuv nrog koj nyob xwb. Paj, kuv thov txim os, kuv tsis ua li cas. Tub, cas koj siab phem luaj, koj tsis nco koj cov lus koj hais rau kuv puas yog? Tub, cas koj siab phem luaj Tub. Kuv yuav ua li cas Tub? Tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Txaus siab mus ua koj lub neej os. Tub, yog koj hlub kuv tiag, koj yeej tsis hais li no rau kuv los Tub. Yog kuv ua lub neej txom txom nyem, kuv tsis tau li cas lawm. Tub, tsis txhob hais lawm, coj kuv khiav li tso Tub. Kuv yuav ua tsis tau li no seb tshuav koj niam koj txiv lawm. Yog koj tsis hlub kuv lawm, kuv tsis ua neej nyob li zoo dua Tub. Kuv nyob los yeej tsis muaj dab tsi lawm. Tub, coj kuv khiav na. Tub. Tub, kuv yuav ua li cas? Niam, tau li no. Txhob txhob li no na, txhob tiag. Tub, txhob li no na. Kuv niam, txhob li no. Kuv niam. Yog nej tseem li no kuv tuaj kuv tuaj kiag. Yog koj tseem tas los no thiab, kuv yeej tuag zoo dua. Cas peb txog tej peb xeem loj loj tias, kuv thov txim, tej kev no fab li fab li no. Peb xeem no yeej tsuas thiab ntxiv yog. Tab sis yog no kuv tsis muaj hau kev lawm. Tub, cas koj los ntshav thiab. Tus cas koj quaj thiab na. Txiv hlob, twb yog tus ib txwm sib hlub heev, tab sis tsiab peb caug no es yeej tsis muaj no rau ze kuv lawm xwb. Kuv yeej tsis paub nws yog mus dab mus tsi li. Yog kuv yeej mus nrog nws ua neej, kuv yeej tuag zoo dua xwb txiv hlob. Txiv hlob, thov pab kuv thiab, tsis muaj leej twg pab kuv lawm. Yog tus ntej no na, tham kuv poj niam, coj tus koj yog leej twg, xav tus khiav mus. Txias me vauv, no peb tus tswv zos, no tsis yog siab txias txias peb mam hais. Yog li mej puas yuav li kuv hais mas? Yog li me tub, koj mus txeeb luag poj niam puas yog mas? Txiv hlob, yog koj hais li no yeej tsis yog, vim tus wb ib txwm sib hlub heev, cov tib neeg nyob hauv zos no luag li paub tag lawm. Tab sis nws ntsej muag no ntsej kuv mus ua nws poj niam lawm xwb. Kuv yeej tsis nyiam nws, yog kuv mus yuav nws kuv yeej tuag zoo dua txiv hlob. Me tub, yog koj li ntawd mas tsis yog lawm na. Nej cov laus twb tias leej twg npab ntev tias tus sev, tus npab cab tias tus nyab ne. Me tub, koj hais li ko mas zoo li koj tsis paub txog peb kev cai Hmoob lawm na. Tsis tsim nyog tso nej cov me nyuam mus kawm ntawv siab, nej yuav lug tsev, nej yuav lug muab peb kev cai Hmoob li ko na. Kuv twb nyiam nws. Koj sim xav thiab mas, yog tias koj yuav tau nws, nej tus tsis muaj kev sib hlub, nej tus yuav ua cas mas? Txiv hlob, peb twb lwm qaib tas li luag cov laus piv txoj lus tias qaib los ntshav ntseg, npua los ntshav ntswg, ces tsam no cia ua peb neeg tuag peb dab xwb ntag txiv hlob. Me tub, raws li kuv paub tias nej cov me nyuam mus kawm ntawv siab nej los, nej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Raws li peb kev cai Hmoob, yog tias coj tau tus nyab los tau peb tag kis, yog tias nws tsis nyiam tus tub, mej yuav tsum tso nws rov qab mus nrog nws niam txiv nyob hos. Tsis tsim nyog tso mej cov me tub me nyuam mus kawm ntawv siab nej los, nej yuav muab peb kev cai Hmoob li ko na. Nej li ko mas txhom li txoj kev cai nyob 153 ntawm cov tub ceev xwm lawm na. Yog li kuv yuav ua cas? Yog li no koj yuav tsum mus ua ib pluag hmo hu lawv niam txiv thiab lawv kwv tij tuaj ntxuav lawv ntsej lawv muag. Tsis tas li ntawd koj yuav tsum mus thov txim tus me tub me ntxhais ntawd os. Yog kuv tsis ua li ntawd ces kuv raug khi los? Yog tias koj tsis li ntawd ces koj yuav tsum txhom li qhov kev cai ntawm koj ua no xwb. Tub, thov txim neb os, yog kuv tsis paub thiaj txiav neb kev hlub, neb zam txim pub kuv. Kuv thov kom neb sib sib hlub os. Ua li thaum koj paub tau hais tias peb kev cai Hmoob ntawm kev nkauj nraug yog tias ob tug tsis sib hlub lawm ces yuav ua neej tsis kawg thiab tsis sib hlub. Yog li ntawd ces kuv thov foom koob hmoov kom koj tib no tom ntej kom koj ntsib tau tus zoo tus yus hlub yus nyiam yuav tau thiab ua neej mus txog hnub laus laus. Vâng, đó chỉ là một câu chuyện trong vô vàn những câu chuyện bắt vợ. Phong tục bắt vợ vốn là một nét đẹp truyền thống của dân tộc Mông chúng ta. Nó đã có từ rất lâu đời và nó cũng đã trở thành một phần không thể thiếu trong nghi lễ cưới xin của người dân tộc Mông. Mỗi năm xuân đến Tết về, muôn hoa đua nhau khoe sắc, muôn hoa thay áo mới, cũng chính là lúc các chàng trai cô gái chuẩn bị cho mình những bộ váy áo thật xúng xính để vui xuân vui Tết. Phong tục đẹp đẽ là như vậy, nét đẹp văn hóa tự hào là như thế, nhưng khi mà nó bị biến tấu đi, không còn đúng với bản chất ban đầu của nó, vậy sẽ có bao nhiêu cô gái rơi vào hoàn cảnh của cô gái trong câu chuyện của chúng tôi đây ạ? Chưa kể đến những người xấu mà xã hội hay gọi là những kẻ buôn người bán thịt, lợi dụng cái phong tục này của chúng ta để bắt những cô gái tuổi đôi mươi, cái tuổi vô cùng đẹp, vô cùng tròn trĩnh để bán sang biên giới, thật đáng lên án phải không ạ? Bởi vì vậy, chúng tôi hôm nay có mặt ở đây kêu gọi tất cả các bạn hãy cùng chúng tôi chung tay, chung sức bảo vệ, phát huy truyền thống tốt đẹp của chúng ta. Hãy lên án những hành vi làm biến tấu những phong tục tập quán của người dân tộc Mông chúng ta, có được không ạ? Chúng em rất mong có được sự ý kiến đóng góp từ ban giám khảo ạ. Vâng ạ, trước tiên thì bản thân tôi xin được cảm ơn tất cả các bạn. Một tiết mục quá xuất sắc và đặc biệt là sự diễn xuất của các bạn thì không phải nói rồi. Cực kỳ tuyệt vời ạ. Từ ban giám khảo không biết là các anh chị có nhận xét là